No sama koha pealt, kus sul hommikupool ära läksid. No, nüüd sa pead hoidma väikes pingel, et... Ja nüüd on ju kogemus olemas. Jah, lõdvaks ei lase. Ma võibolla ei ropenda ka. Saad selle video panna ühi. Ja no me saame teisel... Nüüd jaavarustesse. Emotsioonid, see ongi kõige ehe. Ah, haugist. Korraks tuli vee peal, minu meest tuli havi. Tule ega ära ei läinud. Ei osa. Ots ikka peneldab. Täpselt samamoodi jah. Et väike pinge kogu aeg. Avi. No, mina ei saa vist välja seda nüüd. Miks? Lasta väsib ära rahulikult. Ja sa ei pea nii üles. Mis ma teen? Oo. Ma tõen lihtsalt. Suur. Ei ole, ei ole, ei ole suur. Ära rohkem kiri. On küll suur. Teeme natuke tagasi. Anna küll. Teeme sama. Teeme ta siia poole. Kattime. Ami, tule eest ära selle tagant. No. No. Nii.